Witōm was piyknie, roztōmili. Do świynta Hawierzi, do Barbory, jeszcze kapkã czasu, ale już teroz chciołbych wōm coś ô tych Hawierzach powyrządzać. Jak mocie to moji drzistani radzi, to mi dejcie palec do wyrchu, a subskrybujcie pytym mōj kanał. Bydym rod, a dziynka piykne. Tuż roz do roka, jako wiycie, je tyn dziyń, to świynto Barbory. Je to świynto wszystkich, patrōnka wszystkich Hawierzi. No a choć terazy Hawierze majōm lepszy wercajk, a majōm lepsze maszyny jako 20, 50 rokōw tymu, to furt, jak jadōm na szychtã, to niy wiedzōm, jeśli sie wrōcōm do chałpy na spadek. Skrz tego baby Hawierzi dowajōm im pusy, a rozłōnczajōm sie z nimi dycki, jak chłop idzie na szychtã do roboty, bo niy wiedzōm, jeśli go jeszcze uwidzōm. Jeszcze hańdowni było tak, że jak wisioł krziż na ścianie, to Hawierz go całowoł. Robiōł krziżyk, a i na czole dziecek, bo sie poszoł do izby na nich podziwać. Ône spały jeszcze we swojich legierach, bo Hawierz dycki szoł na szychtã, jak było wczas rano. No a doł im pusy na czoło, a szoł na szychtã. A robota na dole je takowo, że kto tam niy bōł, to tyn ani tymu niy uwierzi. Wiela razy Hawierz uciekł ôd śmierci. A przi piwie w aryndzie taki Hawierz może kamratōm wyrządzać, a wykłodać roztōmajte pogodki, a historyje, a i całōm noc. Co było na szychcie, a ôni jyny pokiwajōm głowōm, podziwajōm sie na niego, a jutro tego ani niy bydōm pamiyntać. Ale dlo Hawierza szachta to je jego drugo chałpa. Kupa z nich prawi, że jak sie już roz zjedzie na dōł, to człowiek je jako zaczarowany, że już tam chce robić do pyndzyje. Już niy chce nigdzie indzij robić. Bo naozajst jakosik magija tam na dole je. Przeca kożdy słyszoł pogodki ô świyntej Barborze. Słyszeli Hawierze pogodki ô Pusteckim. Pustecki to bōł tukej nasz tustelański skarbnik. A wiela razy Barbora ratowała Hawierzi, a tyn Pustecki im pōmogoł, jak niy szła robota, abo jak sie stracili kańsi po ćmoku. A jeszcze gor, że na dole je ćmok. A w tym ćmoku pierōn wiy, co może siedzieć. Jo se myślã, że kożdy Hawierz mo wiynkszōm wiarã w Pōnbōczka jako inksi, bo już bardzo niy majōm inkszego wyjścia. Nim wlezie do szoli, a faro dołu, to taki Hawierz dźwigo kask, a prawi „Szczęść Boże” abo „Zdar Bóg”, bo już terazy eny to mu zostało. Bo już wiy, że jedzie tam kilometr do ziymie, na dōł. A takimu Hawierzowi, co w szoli siedzi, już eny zostało zawierzić Pōnbōczkowi. Z jednōm partyjōm furt chodzi na szychty, a wiy, że se chłopi muszōm jedni drugim pōmogać, bo inakszyj robota niy bydzie zrobiōno, a sztygar bydzie fest nasrany. A niy ma to żodno sranda, bo jak sie mo kilometr skał, a ziymie nad sobōm, to trzeba se dować fest pozōr, bo jak baj tōmpnie skała, to żodnymu niy ma do śmiychu, a to niy ma żodno sranda. Ale ôkrōm strachu musi być ta sranda. Skrz tego nojwiyncyj wicōw znajōm a wyrządzajōm Hawierze, bo kożdo srandowno pogodka ôdganio precz tyn strach, co kożdy na isto poczuje na dole przi robocie. W aryndach dycki roz za rok na świyntej Barbory sie schodzōm Hawierze, coby se pośpiywać, powyrządzać wica, dobrze pojeść, a pochlastać piwa. Ale idōm tam szumnie wypyrczōni w hawierski ancugi, jeszcze skrz inkszej wiecy, coby dzierżeć tradycyj. Bo wszystko, co sie w takownyj aryndzie robi, baj skokani przez skōrã, to je jeszcze z czasōw, kiej pod ziymniōm robili gwarkowie. Czasym przi piwie, a jak baj chłopi kōńczōm szychtã, to sie spōmino tych Hawierzi, co już z nami niy ma. Jedni zostali na dole, inkszych wywiōźli, ale dycki po nich została baba z dzieckami, a w sercu boleść. Ale jak zaś jedyn z drugim wyrzōndzōm jakisi fajnacki wic, to chnet sie lepszy na sercu zrobi, a zaś je wiesioło, bo przeca robota na dole czako, tuż trzeba zjechać do tej jamy, do tego ćmoka, w kierym iny sie blyskajōm światła lampek. Hawierze mieli reszpekt dlo swojij roboty, bo dycki była ciynżko, a nic ni mieli z miodym. Tak je do dzisiej. Ale reszpekt majōm ludzie aj dlo hawierzi, bo w Pilobie kopiōm wōngli, to czorne złoto, co sie jeszcze te razy ciepie do pieca, coby nōm w zimie niy było zima. Gdo mo wōngli, to niech se go woży, bo kożdy kōnsek to je kogosik procno robota. Jak już taki hawierz idzie na pynzyj, to poradzi wnukōm całe dnie wyrzōndzać ô robocie na szychcie. A jak sie zyndōm pospołu dwo hawierze, to aj do rana. Tela było roztōmajtych wiecy na tych szychtach. Podziwo sie taki pynzyjista na szachtã, a ôczy sie mu zrobiōm mokre, bo przeca tam kiejsi była jego drugo chałupa, a drugo familija. Ci kamraci hawierze. Roztōmili hawierze, świynta dzisiej ni mocie, ale jo wōm dycki winszujem, a chcym, cobyście wiedzieli, że coby sie wōm darzyło. Życzym wōm kupa błogosławieństw ôd Pōnbōczka, tela zjazdōw, wiela wyjazdōw, cobyście wszyscy dorobili do pynzyje, a niech was Pōnbōczek, Barbōrka, a tyn Pustecki ôpatruje. Szczęść Boże, zdar Bōg.